Ciao ragazzi sono Zenzig e nel video di oggi vi porto un video particolare perché ho deciso di caricare questo strato live completamente a caso Perché l'altro giorno mentre ero in live Pro mi ha appunto regalato 10.000 bit che sono appunto 100 euro E gli ho dedicato questa partita che devo dire è stata veramente incredibile Mi raccomando iscrivetevi perché molti di voi guardano i miei video ma non sono iscritti quindi tu che stai guardando questi video iscriviti Lascia mi piace e supportami con il codice creatore Zenzig, grazie mille, ora vi faccio il video e buona visione Ah attenzione 100.000 sul 9 di nuovo e qui i ragazzi diventano ricchi Albi E tu diventi ricchi No ma qua la gente fa i punti canale E' vecchio a farmene Ma ora che se tipo uno ha puntato mille sul sì e vince vince è un casino Ti dico Albi sei pronto a prenderlo? Cosa? Eh non te lo dico Eh sì No non dica non dica non dica Oh mi sparo una piazza Non l'ho aserato? Eh vabbè Ellie cosa facciamo? Io ti direi di andare via Vai via vai via vai via Non provare a fightarli E poi qua io devo fare le magie Eh vai via vai via Ok vieni qua vieni qua andiamo lì Oh gente che vola Farà questo Farà questo Quello c'è l'ho caricato E vuoi farli Hai deciso hai deciso Bravissimo Vecchio E' il suo compagno E non è che ho molta vita da me Oh white Hai deciso Oh mio Dio Albi Lacker che mi cari Allezco Vecchio Sia morti Vecchio sia morti Eh sì Sia morti Sia morti Sia morti Sia morti Eh devo ricchiare la metà lì detto almeno C'è un sacco di roba giù Una jump Tu vuoi Va vai via via Ok sono forse salvo Vecchio io sto facendo Non so cosa Il 90s Mi seguono Molto proprio il me Io sono abbastanza morto Ti dico Eeeh Aiuto Ho due jump Possiamo scappare Vecchio mi sono entrato in due Mi ha piccolato Sono full vita questi due Che palle Vai Albi Confermalo ti prego Bravissimo Ti prego Ti giuro che sei fortissimo Albi Ce la fai fratello Ce la fai fratello Cazzo frate ce la fai Te lo giuro che ce la fai Fai Milda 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 Tranquillo Ti giuro sei più forte di lui Un'altra stecca Ti manca l'ultima stecca Noo Albi Albi Ce l'hai quasi fatta Eh ti stavo carriando di brutto Vecchio ero in carriola Altro che tu E i punti non li hanno persi alla fine Non ci credo C'erano anche i punti canale Ma no c'è pure la cash cap Gravissimo Fra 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 Ma cosa appena visto Ma non ci credo Fra ma cosa fai 10.000 bomboloni così Ma cosa appena visto Fra Ma mi sono girato visto Vabbè Ho detto 100 bit I classici di Fra Che poi vabbè Non sottovalutiamo i 100 bit di Fra 10.000 bomboloni Fra Incredibile come Fra Dona in tutto ciò C'è Cri che scrive E lei subito No caps Incredibile Wow C'è non ho parole Fra Oh mio dio Dove andiamo Albi Eh non lo so Decidi tu come è il solito C'è stato un casino frate Non ce l'hai visto E che ho visto 10k bits Di nuovo 10.000 bombolo Pazza Vuole arrivare a 200.000 I pazzi Quello che è Zin banana Davide specchio riflesso Adesso Fra Te lo giuro Te lo giuro Fra Che questa è la vincociola Basta Concentrato Zane Entra in godmog Basta Una è qua L'altro è sopra È sotto adesso Mangiato Fra Mamma mia che la serata mi ha dato L'altro che sta incontrando Già Ucciso C'è un altro Oh c'è un altro da dietro da me Fuck Mi ha ucciso Ok Assurare la mitaglietta È tanto bianco Oh Oh Wait No Fra questo solo per te Fra Questo Solo per te Mamma mia Non so se quando mi avete mai visto fare 4 kill così Questi sono il potere dei B Ma porca miseria quanto sono forte Ma lo stavo piccolando a quello scemo Ma comunque poverino Aveva quel pump buono Ma ragazzi Sto pump è una merda Non entro nei colpi Allora Albi È arrivato il momento di farti vedere la mia data più grande della mia vita Sei pronto? Vai Fai il buonità E devi farmi una scala Allora ragazzi Io una volta sapevo volare Non vi assicuro nulla Quindi Non mi giudicate Non so se si può sapere ancora No ma tipo Sì ma mi sa che Sembro Un po' boomer Ma in realtà Oh Turisti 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 È esploso È esploso il foso Sì Ucciso Valorant player Attenzione Su Fortnite Valorant player Ucciso così Degi Cosa hai detto Con Premiere Ah ha deciso Fortnite E con Sony Vegas Su Fortnite Eh sì Oh Piccioni in aria Oh mi sa che cade Perfetto Vado a prendere il piccione Che ho colpito in aria Voleva essere qua il piccione Eh dov'è il tipo Che ho buttato giù Non lo so Oh mio dio C'è successo C'è gente E questo ha 30 di vita Oh Cuccelo Basta Ok Oh basta spararmi ragazzi Allora Mamma mia Sono troppo forte Allora prendiamo questo Oh Oh perché ti aspetta Perfetto Il flopper di Albi Quello che mi serviva Comunque fra 7 kill Qua Ah ma c'è pure un altro qua Oh ma da dove sono tutto Per tutti Eh vecchio Aspetta un sicuro Sta arrivando Sta arrivando Eh vecchio devi aspettare Ti vedo Ti ho visto Aspetta Sono qua 33-1 Oh mi ha aperto 20 Sali su Sali su Sali su Sono usciti in due Albi Sono usciti in due Sono usciti in due Come fai io Ti giuro Sono usciti Albi Vai Albi Ti giuro Ho due di vita Hai un pesce Vai chi chiudi tutto Vai chi chiudi tutto Come ci si da Vai vai così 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 come stai facendo vai tiramolo tiramolo Vai bravo così Bellissimo Albi Ma io Aldo che c'è il ping più basso Tu curami Ok Che giochi di squadra Ok Aldo io Edito Edito che si speriamo Vale Ci hanno preso il muro Edito qua Albi Ma il 46 hai creccato Ucciso uno A casa Vai Ucciso uno Sono troppo forte Fra questa è per te Questa fra è per te Mamma mia un dragone oggi Zane Ma tu Ci saluti O sopravvivi Io non lo so Sono fidocioso Non molla Albi Io spero di arrivare Giusto Boh pensavo fosse one shot Ci ho provato Ci stava E No Albi No Non lo fai Albi No Frate non puoi Non ci voglio credere E ragazzi Albi ci lascia qua E qua Io c'ho due scudoni Tre scendini Compa viola Oddio Oddio Aspetta un attimo che qua Zane fa la magia Aspetta un attimo che qua Zane fa la magia Te lo giuro frate Zane che magia fa La magia nera Vieni qua Oddio non ci morire Allora Mamma mia a quale prezzo So revive Però se vuoi ce la faccio Ma se vuoi ce la faccio Io calcola che sono il re del fuori safe Allora Sì ma ce la faccio Sereno Sereno Devi fidarti di me E io Mi fido Mi fido Perfetto Se ti fidi Siamo già a metà dell'opera Vai procedi Procedi Allora Adesso tu Albi Atterri qua con me Raccoli tutti i tipi di spray Cure per la vita Ti prendi una metalletta E un pump Qualsiasi cosa E va bene così Ok Calcola che la safe Appena si chiude E togli 5 Albi Io ho preso uno spray Mi faccio sto pesce Ok io vado Io prendo la macchina Io vado Ok Allora calcola che nel build qua davanti Dovresti trovare del loot E ci sono Ok Sto dentro Sto dentro Sto dentro Mamma mia ragazzi Che ne avevo fatto Oh Albi Concentrato Che questa la voglio vincere Ok C'è proprio concentrato Ma stanno rebuttando Si stanno rebuttando Eh Ah ma ti dico Adesso partiamo Con il libro di ciccio Ci full boxiamo E tutto il tuo avviso Non ho munizioni No tieni Più di così Albi Non so che dirti Mi lascia Alla è anche troppo Ok Stanno fightando di qua Io solo da distante Posso fightare Eh ma mi sa che noi No fermo fermo Facciamo una cosa Albi farma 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 tutto No ma ti dico Io voglio fightare Aspetta un attimo Sto fermando qua sotto Ho tre fiocine Vuoi venire su? Eh no Però se riesci a buildare In qualche modo Qualcosa di stra Oddio spara lì Spara lì Ce la fai? Spara lì Spara sotto Spara sotto Bravo Ho c'è uno Sono fortissimo Troppo forte Oh mio dio C'è un altro lì Lo confermo subito io Ok Ok bravo C'è gente lì Spara spara C'è un altro lì L'ho craccato L'ho craccato Ha uno di vita Ok vado sopra Dov'è? Ah qua c'è il pump di merda Non puoi vincere Il pump nuovo Ah ci l'ho vinto Ok Mi sa che è caduto Cado un pezzo di merda Joker Zin c'ho l'MK7 leggendario Se vuoi fare scambio Io prendo solo questa Dopo la mitraglietta E il sogno continuo Andiamo andiamo Allora Albi tu Passa che mi sei dietro E spari Oddio io non ho tanti materiali Io ne ho un botto Se vuoi Tanto io non builderò tanto Vieni te da me Spara È uno di vita Devi sparare lì Vai spara tutti Sono troppo distante Zin non ti arrivo a vedere Siamo contro gli ultimi Albi vai Vai Albi Vai spara spara E uno di vita Spara spara lì Bravo spara lì Non ci voglio credere Bravo Dov'è l'altro Bravissimo Albi Albi È qua sopra È caldo Un picciolo in aria È un picciolo in aria Chi padded Chi padded Lo vedo Oddio L'abbiamo vinta Troppo forte Quante chilo ho fatto Tredici Oh mio dio Sì ciao sono tornato Sono io Il Robo Conquista Mondi Oggi sono qui Venuto su questa terra Per proclamare Che chi non usera Il codice Zaynsg Nello shop di Fortnite Verrà polverizzato Quindi Cosa stai aspettando Muoviti a metterlo Sto ancora aspettando Puntino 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 Ok mi fido di te Domani nel prossimo video Tornerò a controllare Pal definitely Corri Quina Troppo ciao Quina Quina